Hadirin yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, berjumpa kembali kita di dalam perkongsian hikam ayat-ayat dan hikmah dari surah Yusuf, di mana tafsir Al-Imam Ibnu Katsir adalah tafsir yang menjadi rujukan utama kita di dalam perkongsian ini, di dalam majelis ilmu ini. Saya telah pun kongsikan nota tafsir Ibnu Katsir, atau tepatnya terjemahan dari ringkasan tafsir Ibnu Katsir. Tuan-tuan, puan-puan, ibu ayah boleh gunakan nota tafsir itu sebagai rujukan utama di dalam majelis ilmu ini dan juga sebagai bahan untuk ulang kaji. Petang hari Jumat ini, insya Allah kita akan mengupas ayat yang ke-15 dari surah Yusuf. Kita akan coba untuk mempelajari perkataan-perkataan yang Allah Subhanahu wa taala sebutkan di dalam ayat ini, kupasan Al-Imam Ibnu Katsir rahimahullahu taala, dan yang paling penting adalah pengajaran bagi kita yang boleh memantapkan keimanan kita, memperbaiki penghambaan diri kita kepada Allah Subhanahu wa taala, pengajaran-pengajaran yang penting untuk kehidupan kita. Surah Yusuf seperti yang telah kita pelajari masuk dalam himpunan surah-surah Makkiyah, yaitu surah yang diturunkan di Mekah sebelum Rasulullah SAW hijrah ke Madinah. Di dalam mushaf Al-Quran kita boleh jumpai surah Yusuf pada susunan yang ke-12. Dan tema utama dari surah Yusuf adalah tiada kejayaan tanpa ujian. Allah Subhanahu wa taala kisahkan kepada kita kehidupan dan perjalanan hidup dari Nabi Yusuf, dari mula dia kecil sehingga kejayaan yang Allah Subhanahu wa taala berikan kepadanya. Dan semua itu Allah Subhanahu wa taala berikan selepas dia berjaya menghadapi semua ujian-ujian yang Allah Subhanahu wa taala berikan kepadanya. Dari kisah tersebut kita memahami bahwa tiada kejayaan tanpa ujian. Allah mesti memberikan kejayaan kepada orang yang beriman. Allah mesti memberikan kejayaan kepada hamba-hambanya. Tapi kejayaan tersebut bukan sesuatu yang kita dapatkan dengan percuma. Kejayaan tersebut adalah sesuatu yang mesti kita perjuangkan, mesti kita dapat, mesti kita raih dengan menghadapi ujian-ujian, cabaran-cabaran yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala. Ayat yang kita akan kupas adalah ayat yang ke-15, dan ini kita boleh buka mushaf Al-Quran. Jika tak ada nota, boleh buka mushaf Al-Quran. Kita tengok pada ayat yang ke-15, kita akan tengok perkataan-perkataan yang Allah Subhanahu wa taala sebutkan di dalam ayat ini. Kita cuba untuk mengupas perkataan-perkataan tersebut dan kita pelajari bagaimana Al-Imam Ibnu Katsir rahimahullahu taala sebutkan pandangan-pandangan dari generasi sahabat, generasi tabi'in berkaitan dengan apa yang terkandung di dalam ayat ini, dan kita akan cuba untuk mengambil pengajaran-pengajaran penting berkaitan dengan ayat ini, pengajaran yang kita boleh gunakan di dalam kehidupan. Dalam perkongsian ini, seperti biasa, tuan-tuan, puan-puan, boleh bertanya, soalan boleh ditulis melalui ruangan komen, atau yang hadir melalui Zoom meeting boleh terus buka mikrofon dan tanyakan soalan tanpa perlu menunggu di akhir pertemuan. Kita akan masuk kepada kupasan ayat ini dengan membaca Bismillahirrahmanirrahim. Pada permulaan ayat, Allah Subhanahu wa taala berfirman, A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Falamma zahabu bih. Falamma zahabu bih. Perkataan falamma ianya terdiri dari dua perkataan. Fa yang bermaksud maka dan lamma yang bermaksud ketika atau setelah. Fa bermaksud maka, lamma bermaksud ketika ataupun setelah. Zahabu bermaksud mereka pergi. Perkataan zahabu bermaksud mereka pergi. Ada waw dan alif di akhir perkataan zahabu, itu yang membuat kita faham bahwa perkataan ini adalah satu fi'il, satu kata kerja yang digunakan untuk orang ramai. Siapakah mereka yang disebutkan di dalam ayat ini? Sudah tentu berasaskan kepada
kisah yang telah kita pelajari pada ayat-ayat sebelumnya. Ianya menceritakan tentang abang-abang kepada Nabi Yusuf. Abang-abang kepada Nabi Yusuf, mereka pergi. Zahabu, mereka pergi. Kemudian di akhir potongan ayat ini kita jumpai perkataan bihi. Ia terdiri dari dua perkataan, bi dengan hi. Perkataan bi sama seperti perkataan yang kita jumpai di permulaan Bismillahirrahmanirrahim. Perkataan bi bermaksud dengan. Zahabu bihi. Bi bermaksud dengan, dan huruf ha yang ada di akhir bermaksud nya atau dia. Bihi, dengannya. Artinya, jika kita terjemahkan perkataan falamma, ia bermaksud maka ketika. Zahabu, mereka pergi. Bihi, dengannya. Kita dah tahu perkataan mereka merujuk kepada abang-abang kepada Yusuf. Sedangkan perkataan hi yang bermaksudnya sudah tentu ia tertuju kepada Yusuf. Jika kita terjemahkan perkata dengan kita sebutkan siapa di sebalik kata ganti nama yang ada di dalam potongan ayat ini, di mana perkataan zahabu yang bermaksud mereka pergi merujuk kepada abang-abang kepada Nabi Yusuf, dan perkataan bihi dengannya, perkataannya merujuk kepada Yusuf. Jika kita terjemahkan perkata potongan ayat ini dengan menyebutkan siapa yang menjadi rujukan kepada kata ganti nama ini, maka terjemahan perkatanya adalah maka ketika abang-abang Yusuf pergi dengannya. Artinya pergi membawanya. Tentu jika kita terjemahkan seperti itu tidak berapa cantik terjemahan tersebut, maka kita edit terjemahan tersebut, kita ubah suai agar lebih mudah untuk kita memahami maknanya. Falamma zahabu bihi, kita terjemahkan dengan maksud, maka setelah mereka membawa Yusuf pergi. Membawa Yusuf pergi. Hakikatnya di dalam ayat ini tiada apa-apa perkataan yang bermaksud membawa. Yang ada di dalam ayat ini adalah perkataan zahabu yang bermaksud mereka pergi. Dan perkataan bihi yang bermaksud dengannya, pergi dengannya, pergi membawanya. Falamma zahabu bihi. Tentu ini menjelaskan tentang fasa di dalam kehidupan Nabi Yusuf ketika abang-abangnya telah pun bersepakat. Mereka telah pun bersepakat untuk mengambil Yusuf dari ayah mereka. Memisahkan Yusuf dari ayah mereka. Membuang Yusuf jauh dari pandangan ayah mereka. Sehingga boleh jadi mereka menyangka satu ketika nanti ayah mereka akan terlupa. Ayah mereka sudah tidak ingat lagi akan Yusuf. Dan mereka akan fokus untuk sayang kepada abang-abang Yusuf. Kepada mereka. Falamma zahabu bihi. Ini bahagian ayat yang tengah menceritakan tentang fasa itu dalam kehidupan Yusuf. Falamma zahabu bihi. Maka setelah mereka pergi membawa Yusuf, maka setelah mereka membawa Yusuf pergi, Al-Imam Ibnu Katsir rahimahullahu ta'ala, beliau mengatakan, Allah menceritakan selepas merayu kepada bapak mereka, saudara-saudara Yusuf, abang Yusuf, akhirnya berjaya membawa beliau pergi. Mereka datang kepada ayah mereka, merayu, meminta kepada ayah mereka untuk mengizinkan, untuk memperkenankan mereka membawa Yusuf, bermain bersama dengan mereka. Mereka akan jaga, mereka akan pelihara Yusuf. Yusuf akan seronok bersama dengan mereka, seperti yang kita telah kupas dalam pertemuan yang lepas. Akhirnya, ayah mereka pun memperkenankan, mengizinkan untuk mereka pergi bersama dengan Yusuf. Untuk mereka pergi membawa Yusuf. Kemudian, pada bahagian selepasnya dalam ayat ini, Allah Subhanahu wa taala berfirman,
Wa ajma'u an yaj'aluhu fi ghayabatil jub. Wa ajma'u, dan mereka telah bersetuju, dan mereka telah bersepakat. Wa bermaksud dan, perkataan ajma'u bermaksud mereka telah bersetuju, mereka telah bersepakat. Mereka bersepakat apa? Bersepakat ayyaj'aluhu fi ghayabatil jub, untuk memasukkannya ke dalam dasar perigi. Mereka pergi, dah diperkenankan oleh ayah mereka untuk membawa Yusuf, dan mereka telah pun bersetuju. Mereka telah pun bersepakat untuk memasukkan Yusuf ke dalam dasar perigi. Tentunya dalam ayat yang lepas, dalam pertemuan yang lepas kita telah membahas bahwa semula mereka bercadang untuk membunuh Yusuf, tapi ada salah seorang dari mereka yang nampak seperti kasihan terhadap Yusuf, mengatakan, jangan bunuh dia, buang saja ke dasar perigi, nanti boleh jadi ada orang-orang yang melintas laluan tersebut, dengar suara bunyi budak yang tengah menangis, boleh ambil bawa dia pergi, dan kita tak perlu melakukan apapun perkara yang jahat kepada Yusuf, biar orang lain yang melakukannya. Tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, wa ajma'u ayyaj'aluhu fi ghayabatil jub. Dan mereka bersetuju untuk memasukkannya ke dalam perigi. Maka mereka pun melakukan perkara yang demikian. Al-Imam Ibnu Katsir rahimahullahu taala kemudian menjelaskan, ini menunjukkan betapa besarnya kezaliman yang telah mereka lakukan. Betapa besar kezaliman yang telah mereka lakukan, yang mana mereka semua telah bersepakat untuk mencampakkan Yusuf ke dalam bahagian yang paling bawah dari perigi tersebut. Dalam pertemuan yang lepas, kita pun telah mengupas bahwa dosa, kesalahan, keburukan yang mereka lakukan adalah dosa yang terlalu besar. Dosa yang sangat besar. Meskipun mereka tidak sampai melakukan perbuatan membunuh Yusuf. Perbuatan dosa besar yang telah mereka lakukan adalah mereka telah menipu ayah mereka. Menipu ayah mereka. Perbuatan menipu adalah perbuatan dosa. Jika yang ditipu adalah orang yang patutnya mereka hormati, mereka muliakan, ayah kandung mereka sendiri, maka dosa yang asalnya adalah dosa besar menjadi dosa yang lebih besar. Bukan sahaja itu, bukan saja ayah, mereka tahu bahwa ayah mereka adalah seorang nabi. Maka menipu adalah perbuatan dosa besar, menipu bapak kandung mereka sendiri, tambah lagi besarnya dosa tersebut, dan bertambah lagi besar dosa tersebut ketika mereka tahu bahwa orang yang mereka tipu adalah seorang nabi. Maka zulumatun ba'duha fauqa ba'd. Artinya dosa yang menumpuk, dosa besar yang menumpuk, kegelapan yang sebahagiannya lebih tinggi dibandingkan dengan kegelapan yang lain. Bukan saja itu, mereka telah memisahkan antara seorang ayah dengan anaknya. Bukan saja itu, mereka telah melakukan satu perbuatan buruk kepada seorang kanak-kanak, yaitu Yusuf, yang hakikatnya tidak pernah sedikit pun melakukan apa-apa perbuatan buruk kepada mereka. Penyebab dari semua ini, seperti yang telah kita pelajari, adalah kedengkian, adalah hasad, tak puas hati dengan kebaikan yang Allah Subhanahu wa taala berikan kepada orang lain. Ini sifat dan akhlak yang paling buruk. Ketika kita tak puas hati dengan kebaikan yang Allah Subhanahu wa taala berikan kepada orang lain. Hasad adalah sifat yang buruk. Maka Allah Subhanahu wa taala suruh kita untuk berlindung kepada Allah daripada kedengkian orang yang berhasad. Allah turunkan ayat Al-Quran, surah Al-Quran secara khusus untuk kita memohon perlindungan kepada Allah dari kejahatan orang hasad apabila dia dengki. Qul a'udzu birabbil falaq. Di akhir surah
min syarri hasidin idza hasad. Dari keburukan, dari kejahatan orang yang dengki apabila dia melakukan perbuatan hasadnya. Perbuatan hasad berperingkat. Perbuatan hasad, kedengkian berperingkat. Ada yang tertanam di dalam hati. Kedengkian yang tertanam di dalam hati, tak suka, tak puas hati dengan kebaikan yang Allah Subhanahu wa taala berikan kepada orang lain, rasa yang kita bina di dalam hati kita, tak puas hati dengan kebaikan yang Allah berikan kepada orang lain, itu adalah darjah pertama dari hasad. Itu sendiri adalah satu keburukan, di mana kita tak puas hati dengan kebaikan yang Allah berikan kepada orang lain. Hakikatnya kebaikan tersebut tidak menyusahkan kita pun, tidak menyakiti kita. Tapi sifat buruk yang ada pada diri kita membuat kita tak suka dengan kurnia yang Allah Subhanahu wa taala lapangkan kepada orang lain. Itu tingkatan yang pertama dari al-hasad. Tingkatan yang kedua, ia akan bertukar kepada mengutuk, menyumpah, mendoakan keburukan kepada orang lain. Dia tak melakukan apapun, yang ada adalah dia meminta, dia berdoa, dia mengutuk, semoga kejayaan tersebut hancur, semoga kendaraannya rusak, semoga syarikatnya rugi, semoga perniagaannya hancur. Perbuatan mengutuk tersebut adalah tingkatan kedua hasad. Di mana ia dah bertukar dari sifat buruk yang ada dalam hati menjadi ucapan yang buruk, kata-kata yang buruk, doa yang buruk. Dah bertukar menjadi satu dosa besar. Mendoakan keburukan ke atas orang yang tidak melakukan perbuatan buruk kepada kita. Doa kita memohon kepada Allah Subhanahu wa taala. Tuan-tuan, puan-puan, hadirin yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Orang yang hasad dengki akan mengutuk, orang yang hasad dengki akan mendoakan keburukan ke atas orang yang dia hasad, ke atas orang yang dia dengki. Adakah jika dia berdoa, memohon, meminta, doa dia boleh dikabulkan? Bukankah Allah mengabulkan doa orang yang beriman, doa yang baik? Kita kena faham bahwa siapa sahaja yang betul meminta kepada Allah, Allah mesti berikan. Siapa sahaja yang meminta dengan betul, meminta kepada Allah, Allah mesti berikan. Sama ada dia orang baik, dia orang jahat, dia orang beriman, dia tak beriman, jika dia betul meminta kepada Tuhan, dia betul meminta kepada Allah, Allah akan kabulkan. Kita tahu ketika Allah Subhanahu wa taala menyebutkan keburukannya kepada iblis. Selepas iblis menolak untuk sujud kepada Adam, dan ini boleh kita jumpai di akhir surah Shad, di mana selepas iblis sadar bahwa Allah melaknatnya, iblis meminta kepada Allah Subhanahu wa taala, qal Rabbi anzirni ila yaumi yub'atsun. Wahai Tuhanku, berikanlah aku tempoh masa sehingga hari di mana mereka dibangkitkan. Iblis selepas dia tahu dia dilaknat oleh Allah, iblis meminta kepada Allah Subhanahu wa taala, Rabbi anzirni, Tuhanku, berikanlah aku tempoh masa ila yaumi yub'atsun, sehingga hari mereka dibangkitkan. Berikanlah aku umur yang panjang untuk mengganggu manusia, menggoda manusia, membisikkan manusia, sehingga hari di mana mereka dibangkitkan. Iblis berdoa meminta kepada Allah. Adakah Allah hanya mengabulkan doa orang yang beriman? Tidak, Allah sebutkan, qala fa innaka minal munzarin. Engkau wahai iblis diberikan tempoh masa yang panjang, umur yang panjang. Iblis pada ketika itu meminta kepada Allah agar diberikan umur panjang, Allah berikan. Maka jika kita tahu realitinya macam itu, maka jangan pernah meminta keburukan kepada Allah, mintalah yang baik.
Sebab Allah mesti kabulkan. Tapi saya banyak dosa. Saya banyak buat silap. Saya malu meminta kepada Allah. Itu keburukan yang lebih besar lagi. Kita tak mahu meminta kepada Allah, itu dah jadi keburukan yang besar lagi. Kita rasa diri banyak dosa, kita minta ampun kepada Allah. Tapi ia tidak menghalang kita untuk meminta kepada Allah. Karena Allah Subhanahu wa taala suka dengan orang yang meminta, Allah mesti kabulkan. Artinya kezaliman yang mereka lakukan, hasad yang ada pada diri mereka sudah melampau. Ada hasad tingkatan yang pertama yang tertanam di dalam hati, hasad tingkatan yang kedua yang ia bertukar menjadi mengutuk, mendoakan keburukan ke atas orang lain, dan hasad yang ketiga, hasad yang dah bertukar kepada perbuatan khianat, perbuatan menzalimi orang lain, perbuatan bully kepada orang lain. Itu sudah tingkatan yang ketiga dari hasad. Dan tingkatan itulah yang telah dicapai oleh saudara-saudara kepada Yusuf. Pada permulaannya mereka hanya sampai pada tingkatan yang kedua. Mereka dah mula berkata sesama mereka, tak sukalah dengan apa yang ayah kita berikan kepada Yusuf. Tak suka dengan bagaimana sikap ayah kita kepada Yusuf. Bertukar dari hasad yang ada di dalam hati kepada hasad dalam bentuk ucapan. Sekarang nih, dah bertukar kepada membuli seseorang, melakukan perbuatan buruk kepada seseorang. Ini menunjukkan, kata Ibnu Katsir, betapa besar kezaliman yang telah mereka lakukan. Hasad bukan saja ada dalam hati, bukan saja diucapkan dengan lisan, tapi sudah bertukar kepada amal perbuatan, yang mana mereka semua telah bersepakat untuk mencampakkan Yusuf ke dalam bahagian yang bawah dari perigi tersebut. Padahal apa yang mereka zahirkan semasa mereka mengambil Yusuf daripada bapak mereka, seolah-olah mereka mahu memuliakannya, meluangkan masa bersama dengan Yusuf, menjedapkan hati Yusuf, membawa kegembiraan, keseronokan kepadanya. Itu yang mereka katakan kepada bapak mereka semasa meminta izin agar diperkenankan untuk membawa Yusuf pergi bersama dengan mereka. Al-Imam Ibnu Katsir rahimahullahu taala kemudian mengatakan, Al-Imam Ibnu Katsir kemudian mengatakan, dikatakan bahwa Nabi Yakub apabila melepaskan Yusuf pergi bersama dengan mereka, Nabi Yakub, yaitu ayah mereka, memeluk, mencium dan mendoakannya. Artinya ayahnya macam merasa bahwa ada sesuatu yang tak kena. Boleh jadi bagaikan satu perpisahan, melepaskan Yusuf bersama dengan mereka, baginda memeluk, mencium dan mendoakannya. Bahkan perbuatan bully yang mereka lakukan terhadap Yusuf bukan setakat mencampakkan Yusuf masuk ke dalam perigi. Kita dengar apa yang dikatakan oleh Imam Ibnu Katsir, apa yang diriwayatkan oleh Imam Ibnu Katsir rahimahullahu taala. As-Suddi dan ramai ulama yang lain menyebutkan bahwa sebaik sahaja mereka hilang daripada pandangan bapaknya dan bersembunyi daripadanya, sudah tak nampak lagi, sudah tak terlihat lagi oleh pandangan bapaknya, mereka mula membuli Yusuf dengan mulut dan perbuatan. Mula menyakiti Yusuf dengan mulut dan perbuatan. Artinya perbuatan buruk yang mereka lakukan bukan setakat bawa Yusuf dan masukkan ke dalam perigi, tapi telah pun melakukan perbuatan-perbuatan yang mengasari, menyakiti Yusuf dengan ucapan dan perbuatan mereka. Imam Ibnu Katsir mengatakan, As-Suddi dan ulama yang lain menyebutkan bahwa sebaik sahaja mereka hilang daripada pandangan bapak mereka dan bersembunyi daripadanya, mereka mula menyakitinya dengan kata-kata, dengan ucapan, serta dengan perbuatan seperti pukulan dan seumpamanya. Dan selepas itu, mereka
membawanya ke perigi yang telah mereka sepakati untuk mencampakkannya. Imam Ibnu Katsir kemudian menceritakan mereka mengikatnya. Mereka mengikat budak tersebut. Perlu kita ingat balik bahwa umur Yusuf pada ketika itu lebih kurang 6 ke 7 tahun, artinya budak darjah 1. Mereka nih remaja, orang yang dah dewasa, dah akil balik, mereka mengikatnya dengan tali lalu hulur dia ke dalam perigi tersebut. Apabila dia, yaitu Yusuf, coba untuk berpaut, berpegang kepada salah seorang dari abangnya, maka orang tersebut, abang kandungnya sendiri, akan menampar, akan mencercanya, akan menghinanya, memburukkannya dengan kata-kata. Dan apabila dia berpaut pada tepi perigi memegangnya, maka mereka memukul kedua-dua tangannya. Dan seterusnya, mereka memotong tali tersebut pada separuh jalan, lalu Yusuf terjatuh ke dalam air sehingga menenggelamkannya. Kemudian dia berjaya untuk memanjat ke atas sebuah batu yang berada di tengah-tengah perigi tersebut dan diam berdiri, duduk di tempat tersebut untuk beberapa masa. Untuk tempo masa beberapa hari. Tapi tuan-tuan, puan-puan hadirin yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, itu keburukan yang tengah dihadapi, itu ujian di antara ujian pertama yang mesti dihadapi oleh seorang kanak-kanak yang bernama Yusuf. Kejayaan yang didapatkan oleh Yusuf bukan hanya diceritakan oleh Allah Subhanahu wa taala sejak dia mendapatkan kejayaan, tapi bagaimana penderitaan perjalanan kehidupan dia semasa dia masih kecil, semasa dia belum mampu untuk melakukan upaya dan usaha apapun, dia sudah mendapatkan banyak ujian dari Allah Subhanahu wa taala. Tapi ada apa di sebalik ujian ini? Apa yang Allah Subhanahu wa taala mahu berikan di sebalik ujian ini? Allah Subhanahu wa taala sebutkan pada ayat ini, wa auhayna ilaihi wa auhayna ilaihi latunabbi'annahum bi amrihim hadza wa auhayna, dan kami wahyukan kepadanya. Wa auhayna, dan kami wahyukan kepadanya. Ilaihi kepadanya. Auhayna, kami wahyukan. Wa auhayna, dan kami wahyukan. Ilaihi, kepadanya. Latunabbi'annahum, sungguh kamu akan menceritakan kepada mereka. Bi amrihim, tentang perbuatan mereka, hadza, ini. Perkataan wa auhayna yang kita terjemahkan dengan maksud kami wahyukan kepadanya, ia boleh bermaksud Allah Subhanahu wa taala utuskan malaikat Jibril misalnya untuk datang kepada Yusuf yang pada ketika itu masih dalam keadaan kecil dan menyampaikan kepadanya tentang perkara ini, bahwa engkau akan selamat, bahwa engkau akan sampai pada keadaan di mana engkau akan ceritakan apa yang abang-abangmu buat kepadamu, apa yang telah mereka lakukan kepadamu, engkau akan menceritakan kepada mereka semua tentang perkara ini. Boleh jadi Allah Subhanahu wa taala utuskan Jibril untuk sampaikan perkara tersebut kepada Yusuf. Boleh jadi juga ia sama seperti peristiwa yang Yusuf melihat dalam mimpi, Allah Subhanahu wa taala menyampaikan perkara tersebut kepada Yusuf melalui mimpi, tertidur dalam keadaan berpegangan di batu yang berada di dekat perigi tersebut. Boleh jadi tak ada perincian yang memberikan perincian tentang perkara tersebut. Tapi di sini ada beberapa kemuskilan. Kemuskilannya adalah jika Yusuf telah mendapatkan wahyu sejak kecil, adakah ia bermaksud dia telah dilantik menjadi nabi sejak dia masih kecil lagi? Perlu kita pahami perkara ini. Ketika
Allah Subhanahu wa taala mengutus malaikat kepada seseorang, maka itu tidak menunjukkan orang tersebut terus bertukar menjadi nabi. Ketika Allah mengutuskan satu malaikat kepada seseorang, itu tidak mesti menunjukkan bahwa orang tersebut terus bertukar menjadi nabi. Dari mana kita tahu tentang perkara ini? Kita tahu misalnya dalam surah Maryam. Dalam surah Maryam, di mana kita tahu Allah Subhanahu wa taala utuskan Jibril untuk berjumpa dengan Maryam dan memberitakan kepada Maryam bahwa engkau akan melahirkan seorang anak. Dan dengan Maryam mendapatkan berita tersebut dari Jibril, dari malaikat, dia tidak melantik Maryam menjadi seorang nabi. Artinya pelantikan seseorang menjadi seorang nabi bukan setakat dengan Allah utuskan malaikat kepadanya, tapi perlu ada pelantikan tersebut. Kita semua tahu, misalnya Allah Subhanahu wa taala akan utus malaikat kepada setiap satu daripada kita untuk mencabut nyawa. Malaikat yang datang untuk mencabut nyawa. Dengan datangnya malaikat tersebut kepada kita, ketika nyawa kita dicabut, tidak menunjukkan bahwa malaikat datang kepada saya, maka saya telah menjadi nabi. Tidak, sebab mereka bukan diutus untuk melantik kita menjadi nabi, tapi diutus untuk mencabut nyawa. Ketika Munkar dan Nakir bertanya kita di dalam kubur, malaikat berkata-kata kepada kita, tidak menunjukkan bahwa nanti saya dikubur, saya menjadi nabi. Tidak. Malaikat datang kepada kita, malaikat datang kepada seseorang, tak mesti dengan kedatangan malaikat tersebut, orang tersebut telah pun dilantik menjadi nabi. Sebagaimana Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Semasa Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam kecil, Jibril dan malaikat-malaikat yang lain telah pun ditugaskan oleh Allah Subhanahu wa taala untuk datang kepada Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam pada beberapa peristiwa. Di antara peristiwa yang masyhur adalah peristiwa pembelahan dada Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam ketika Rasulullah masih kecil. Dan dengan peristiwa tersebut, tidak lagi Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam secara rasmi dilantik menjadi nabi dan rasul, di mana Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam secara rasmi dilantik menjadi nabi dan rasul dengan diwahyukan Al-Quran kepada Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Maka dari situ kita memahami bahwa Yusuf dilantik menjadi nabi ketika dia telah dewasa. Adapun kedatangan malaikat untuk menyampaikan maklumat-maklumat ini kepada Nabi Yusuf adalah sama seperti kedatangan malaikat kepada Maryam untuk menyampaikan berita dari Allah. Sama seperti kedatangan malaikat kepada keluarga Nabi Ibrahim untuk menyampaikan berita dari Allah Subhanahu wa taala, yang dengan kedatangan malaikat tersebut istri kepada Nabi Ibrahim yang juga mendengar bertutur kata bersama dengan para malaikat tidak diangkat menjadi nabi. Istri Nabi Ibrahim bukan nabi. Wa auhayna ilaihi latunabbi'annahum bi amrihim hadza. Dan kami wahyukan kepadanya. Kami wahyukan kepada Yusuf. Sama ada dengan Allah utuskan Jibril untuk sampaikan maklumat ini kepada Yusuf, atau Allah Subhanahu wa taala campakkan ke dalam hatinya melalui mimpi misalnya, sehingga dia mengetahui dengan pasti bahwa Allah mesti akan memberikan kepadanya keselamatan dan keburukan yang telah dilakukan oleh abang-abangnya terhadap dirinya, suatu ketika nanti dia akan menceritakannya. Satu hari nanti dia akan menceritakan kepada abang-abangnya. Al-Imam Ibnu Katsir kemudian mengatakan, Allah menyebut tentang kelembutan, rahmat, dan kurnianya, serta kemudahan yang dia berikan ketika saat kesusahan. Pada masa ketika tak ada manusia yang mendengar, Allah Maha mendengar. Pada masa di mana
tiada manusia yang mengetahui kesusahan Yusuf, Allah mengetahui kesusahannya. Pada masa di mana abang-abang kepadanya telah pun membuangnya, berlepas diri darinya, menjauhkan diri darinya, kita tahu bahwa Allah Maha Dekat. Allah menyebut tentang kelembutan, rahmat, kurnianya, serta kemudahan yang Dia berikan ketika saat kesusahan, bahwa jangan bersedih, karena selepas ujian ini akan datang jalan keluar dan kesudahan yang baik. Dari apa yang disebutkan dalam ayat ini, kita memahami bahwa Allah Subhanahu wa taala mengatakan kepada Yusuf, Allah akan menolongmu ke atas mereka. Allah akan meninggikan darjahmu. Dan engkau akan memberitahu mereka kelak tentang apa yang telah mereka lakukan terhadapmu. Ini memberikan pengajaran besar bagi kita bahwa pada masa di mana kita berada dalam keadaan yang sangat susah, sebenarnya ada kelembutan dari Allah Subhanahu wa taala, ada perancangan baik dari Allah Subhanahu wa taala yang Allah Subhanahu wa taala tengah sediakan jika kita bersabar, jika kita kuat menghadapi ujian yang Allah Subhanahu wa taala berikan. Di akhir ayat Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Wahum la yash'urun." Sedang mereka tak sadar, sedang mereka tak merasa akan perkara tersebut. Mereka di sini tentunya tertuju kepada saudara-saudara Yusuf, abang-abang kepada Yusuf. Apa yang mereka tak sadar? Apa yang disebutkan dalam ayat ini, wahum la yash'urun. Dalam keadaan mereka tak sadar. Ada dua kemungkinan. Kedua-dua kemungkinan ini disebutkan oleh Imam, kedua-dua tafsiran ini disebutkan oleh Imam Ibnu Katsir. Kemungkinan yang pertama adalah mereka tak sadar bahwa masa di mana mereka tengah membuang Yusuf, menghinakan Yusuf, masa itulah Allah Subhanahu wa taala kirimkan Jibril kepada Yusuf untuk memberikan ketenangan kepadanya. Artinya mereka tak sadar saat yang mereka sangka Yusuf berada dalam keadaan yang buruk, susah, Allah Subhanahu wa taala tengah berikan kepadanya kebaikan. Wahum la yash'urun. Kemungkinan yang kedua, wahum la yash'urun dalam keadaan mereka tak sadar, ini merujuk kepada peristiwa yang terjadi beberapa puluh tahun yang akan datang. Yaitu ketika Yusuf sudah berjaya, dan Yusuf mula bercerita kepada mereka, dulu engkau ada seorang adik yang kemudian hilang. Artinya Yusuf cerita tentang perkara yang telah mereka lakukan terhadap adik mereka tersebut dalam keadaan mereka tak sadar bahwa yang berbicara tersebut adalah Yusuf. Ini dua tafsiran, dua perincian yang disebutkan oleh Imam Ibnu Katsir, di mana yang pertama adalah yang diriwayatkan daripada Mujahid dan Qatadah bahwa maksud dari wahum la yash'urun, mereka tak merasa, mereka tak sadar, bermaksud mereka tidak menyadari bahwa Allah tengah memberikan wahyu kepadanya di saat di mana mereka merasa bahwa mereka tengah melakukan perkara yang menyakiti Yusuf. Justru dalam keadaan seperti itu Allah tengah memberikan kebaikan kepadanya. Mereka tak sadar, mereka tak tahu akan perkara itu. Atau makna yang kedua, ini diriwayatkan daripada sahabat Nabi SAW Abdullah bin Abbas radhiyallahu anhuma, bahwa engkau akan kabarkan kepada mereka tentang perbuatan ini terhadap hakmu, manakala mereka tidak mengenali engkau dan tidak menyadari kehadiranmu. Yang tentunya ini terjadi beberapa puluh tahun selepas peristiwa yang tengah kita pelajari, peristiwa yang tengah kita kupas ini. Hadirin yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, ini ayat yang ke-15 dari surah Yusuf. Dalam ayat ini Allah Subhanahu wa taala menceritakan tentang dua perkara yang besar. Yang pertama tentang hasad yang bertukar, hasad yang semula ada dalam hati, bertukar kepada keburukan yang terucap melalui lisan, bertukar kepada darjah yang ketiga, yaitu menjadi kejahatan
yang dilakukan oleh perbuatan. Dan ini telah pun dilakukan oleh abang Yusuf kepada Nabi Yusuf. Apa yang dahulu mereka cadangkan untuk buat, sekarang mereka tengah melakukannya. Dan perkara yang kedua adalah kebaikan yang Allah tengah rancangkan kepada orang yang tengah mendapatkan ujian. Boleh jadi kita tengah kesusahan, boleh jadi kita tengah diburukkan oleh orang. Jika kita memiliki keimanan, keyakinan, maka kita akan tahu bahwa Allah Subhanahu wa taala tengah memberikan sesuatu, tengah menyiapkan untuk kita sesuatu yang tentu lebih baik dari apa yang kita jangkakan, yang tidak pernah disadari oleh orang-orang yang melakukan perbuatan aniaya dan keburukan kepada diri kita. Di akhir pertemuan ada dua pengajaran dari apa yang kita kupas tadi, dari apa yang kita perincikan. Yang pertama, manusia boleh melakukan perbuatan khianat, tapi Allah Subhanahu wa taala tidak akan meninggalkan kita. Orang boleh berbuat buruk kepada kita, tapi Allah Subhanahu wa taala akan sentiasa berbuat baik kepada kita. Setinggi manapun ujian atau sedalam manapun kita jatuh, rahmat Allah Subhanahu wa taala akan sentiasa dekat untuk menguatkan hati kita. Pengajaran yang kedua, di sebalik setiap ujian ada kesudahan, ada penghujung indah yang sedang diatur oleh Allah Subhanahu wa taala, yang telah ditentukan oleh Allah Subhanahu wa taala. Allah mengatur urusan hambanya dengan cara yang tidak disedari oleh sesiapapun, termasuk orang-orang yang melakukan keburukan kepada kita, orang-orang yang menganiaya kita, orang-orang yang menzalimi kita. Di sebalik ujian yang Allah Subhanahu wa taala timpakan kepada kita yakin Allah Subhanahu wa taala tengah menyediakan perkara yang baik. Mantapkan keimanan kita, tinggikan kesabaran kita, dan keyakinan kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Kita masih tengah berada pada 10 hari pertama dari bulan Zulhijjah, hari-hari terbaik di dalam kehidupan dunia. Semoga Allah Subhanahu wa taala jadikan majelis ilmu ini, perkongsian ilmu kita, sebagai bahagian dari usaha kita untuk meraihkan hari-hari yang mulia ini. Semoga Allah lipat gandakan pahala kebaikan yang Allah Subhanahu wa taala berikan kepada kita. Hadani Allah wa iyyakum ajma'in. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa ant astaghfiruka wa atubu ilaik. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna ilma. Wa sallallahu ala nabiyyi Muhammadin walhamdulillahi rabbil alamin. Syukran. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Terima kasih Ustaz. Terima kasih Tuan.